Malo mo tau mau he fefini pe a whaftai pe e ki he tāpuaki pe mo whakakoloa. Ko whai mai tau mo ui tau. Tukuanga mo ngai whimo ikina keke. Ka mo lau mai ke tau whanongoa ai pōpuaki ofa e o tua pe me hene whorofora. O ko lau fuko e tāpuaki ke te aua e whiaf koeni e kamata i he whiafini a e ku vahe vahe i hoko hoko i he tohi a whakahawa he wapi mo e vahe tolu. Ko osi lawe i pēne osi whai e ako ki ai e kau whaiwhikau ki mua atu ka kou loto ke to e whakamanatu ka te ki tau tolu ai mahu inga mo e ne whelawe i mo e tau mo ui he whanonga anga koeni. Pea te uhoko hoko atu he kutala noa kamata ia i he ahoni i he ngahi siase fitu o e sia maina. Pe te uto atu e siase taha i he fiafi ko toa pe he ngahi tua pure lulu ke e whai e tau ako whakata tau mo e pōpuaki ko o whakamanawa mo tā ke ki nau he lau marie ke vahe mo ki mūtoro. Whiwhia o pito ke whakua te talitari lei ke a te ki nau tolu ko toa peo ku nau muaki laueni ko e whainga marie ke tau kau whakataha he whanongo ki e ne whorofora. Ko lawe i pē, ia i pē toko lahi te nau toki hūmai anaiangi o whanongo pē te nau toki whanongo he hiri ai polo kalama i hano se atu he ngahi mahe ni ki he ngahi whakakaukau o ku wahe lotonga wike ko e via whakaosene wike tu ke ha pongpong ko kamatami i he lolotonga o e wike. Pe ko wheta ime ku ke whanongo ai ki ai ka kutui e tokoni e ka te koe toho he koe ne tokoni ki a te ki mautolu a e whiako aki o ku tau whai pea me he ene whorofora. Hanga mena ku lawe ki ai, lau ia ko ho tāpuaki, lau koe whakamonu ki a te koe mo whamiri, lolotonga e tau mau e taimi koe ni, neongo e whangatangata e tau kau whakataha i e tau ngahi mau anga keresi. Ka oku lahi ange, a e tau wako i e whorofora, i he whainga maari e peheni, i he social media. Pea kou whatawange pe, ala mai e lau maari e mani ni o ngawe aki au i he whiawhini ki ha whorofora kai whetu kua e mau whakawhitai mo e mau whakamalohe e mau iloi. Ko ho tau hiu kai ki whai whiriwhiri manako. Kana tae au ngā ho toko ni, ko e koloto ku mau, i kai ke mau iloa he whiawhini. Ka ko ke tau hita tau pe ki he tuu maari e, pia mo e masiwa, ko e tau hita tau pe ki he tuu i mo e hau e ki o au sia ki mau tolu ha mea vare. Ko e whakakoloa e mau mo ui he mau iloi, o ku ke i tokonaki, o ku ke i tokanga kina, o ku ke i malu i mo tauhia ki mau tolu, neongo e taimi whai. I tokanga kina, o ke i malu i mo tauhia ki mau tolu, neongo e taimi whai ngata. Mauloto ato whakawhi ho lau maari manu ni, ke whakarea ho tamai o eiki. Pea ke alasi ho mauloto i he whiawhini, ke mau whanongoa ho re o whakatatau ke tā ke kina ho o whorofora. Ai ngai kawe inga te mau wako i, mauloto pe tamai, ke whakamanawa pe a whiona. Pea ke unuki ki mau tolu ke tau waofi, he pirikimi o ku mau whai pea me taimi ki tāneti. Whorofora mai ai ati matoka mau whanonga, ia klaisi koe alo, kako mau whamoui. Amen. Hangona kulawe kia ni nai i he whakakaukau te tau wakai ki ai i he houani. Pea kou whakaamu pe e hoko e whakakaukau ko ha tāpuaki e kia te ki tau tolu. Me he wheitu ke kehe o ku mou mea mai pea mea ai.
E kamata e tau whakakaukau pa uloto ki kamata no pe ki mua ke tau sio ki he ulaki siasi koe ni koe e fitu o e sia mai na ai te wako i he whiawhini. Ka uloto ki uto mai e toka ngā ke ki tala noa pe haki pui tu a no pe o e uhinga na e o mai ai pe mo e founga na e hoko ai ai whakakaukau ki he hiki e sione me motu ko pāti mosi o ave ange totonu ai na e whakaha kene hanga o hiki. Koe popako ave ko ke ulaki sia siu whakakaweinga pehe ko e mahu i mehe ulaki ofa. Te toki lave ki ai he hiri e ku o atu e ki talateu no koe o e whakatokanga e ongo mea la lahi e ua koe ni. Hena e lahi hake he fitu ai siasi e sia maina. Ka ke hanga whakatonga e koe siasi pe e fitu na e whiri e sione pe na e oange e sisu e pōpuaki ke hiki e sione o whakatatau ke muia koe utohi koe he tohi a whakaha wahe ua mo wahe tolu. Na lahi hake ngai siasi he fitu pe na e ngai siasi la lahi ai e sia maina. Te e ngai siasi i loa ange ia. Ka koe mahuinga koe tau wako koe ki he ngahi siasi koe ni te tau lama rewa o mui ai uhinga koe o ku whenā pasi totonu ai pōpoaki ka muia koe nai o ankoe ke tohi. Ulake e mea utongu tau tokangi ai. Kohono ua, o ku whakatoka ngai, koe whaka o singa koe o ngahi tohi koe, o ku ange koe pe koe pōpoa koe, o ku o ange koe ki he siasi fitu koe ni, i hono whaka o singa o pōpoa koe toa be, o ku ea e whakakaukau koe o mai e sione. Ko iaia o ku teringa ke whakawhanongo ia ki he wholofola ai lau maari manuni. Hanga whatonga e pōpoa ki e fitu o ku ave ki e ngai siasi e fitu o e sia maina. Siasi kotoa be, o ku whakaosi aki e apostolo ai whakakaukau koe ni. Ko iaia o ku teringa ke whakawhanongo ia ki he wholofola ai lau maari manuni. Ai aku mahino mai koe pōpoa koe ku oave ki e ngahi siasi e fito e sia maina. Koe pōpoa ki pe koe wholofola tonu ai otua o kaunga to tonu ia ki he tuunga o ku iai koe e siasi. O ku whaha e pōpoa ki e ngahi siasi e fito e sia maina ai whauwhaua, kakato, malava, wheau, noabe e kalaisi hatu unga o ku iai ai mo ui. O ke whanongo mai? Ko te mwete tau wako ia e pōpoaki koe e fitu koe nuk tau wako i. Ge siasi e fitu koe nuk tau wako i. Kako pōpoaki e fitu. Whekau o kuawe koe ki ngai siasi koe ni. Ge siasi e fitu. O kune hanga whakaha mahino mai ge te ki tau tolu. A e whauwhaua, kakato, malava, pe toi wheau noa be e kalaisi hatu unga o ku iai e tau mo ui. Peko peko e tau mo ui ko uhinga ke siasi, ko uhinga ke whonua, ko uhinga whakafo itui ke family. Ha whahinga tu unga pe o ku iai e tau mo ui, o ku malama noa pe kalaisi. Ke a umai ke te ki tau tolu, he tu unga koe o ku tau iai. Koe pōpoaki whakahanga tonuen ke ngahi siasi, meia kalaisi. Ko kalaisi ai tari ke ngahi palopare ma kotoa pe, he ngahi siasi. Ko kalaisi ai mawhai malohi ki he tau mo ui lolotonga ai ngahi taimi o e whai ngata. So, ki mua ene ke tau sio tau toru ke whakakaukau. Ngahi mea ene o ko uloto au ke tau hanga uruaki mahi noi pia tau wau koe ke he pōpoaki koe o e whiawhini. Uruaki, koe pōpoaki whakahanga tonu mea kalaisi, ua, ko kalaisi tene o mea tari ke he paloparema ko ia, tolu, ko kalaisi o ku mawhai malohi. Ki he mo ui koe tau lotonga mo ui ai koe he futai mwhai ngatani. O ku awhio i e kalaisi ai mea kotoa be. O ku whakaha he tala noa pe koe tohi koe no o mai koe e sione me motu ko pāti mo si he wahe ua mo wahe tolu o whakaha. O ku uho pe te fito ai mo ui ho tau mamani he toka awhio e kalaisi ai mea kotoa be. Ko tahine urungaanga o tua, o to tonu ke tauhanga o whakatoka ngai, o ku hulu i maia, he mahino
o e whakakau koe ni he ngai pōpō aki ke sia se fito e sea maina. Oku awhio e kalaisi ai mea kotoa be. Oku haa eni me he kamata o e pōpō aki ke ngai sia si kotoa i he ene whakaha oku ou ilo. Whatonga e ngahi rea koe pōpō aki kotoa be oku ave e sione ke ngai sia si koe rea tonu e ni a kalaisi kune o mai. Taku tongi hanga he whainga natula koe ni o whakamahino e mega te ki tau tolu oku awhio e kalaisi ai mea kotoa be. Koe ulaki pōpō aki he veisi ua koe o whakahaa wahewa oku asieni oku ou iloi aho o ngahi ngawe. I know you did. Oku ne hului mai e foi whakatata. Hei kai ke tau lava tau tolui au toi. Hei kai ke tau lava tau tolui au fufui. Ai mo ui oku tau mo ui ai meia kalaisi. Koe mea nau ngawe kai ai whakatonurea nai. Oku ne malava, oku faufaua, oku katoa, oku ne feau. He okune afioi ai mea kotoa be he whanonga anga o mo ui koe ni. Whanonga le rei. Whanonga le rei. Wakai ke ngai pōpō aki koe ni ke ngai siasi. Vesi ua, oku ou iloi. Vesi hiva, vahe ua, oku ou iloi. Vesi taha tolu, oku ou iloi. Vesi taha hiva, oku ou iloi. Vahe tolu, vesi uluaki, oku ou iloi. Vesi valu, oku ou iloi. Vesi taha hiva, oku iloi. Katoa eni, koe ngahi whakakau eni oku ave e he otoa, ki he tuunga kehe o e mo ui koe ni, whakaho ata mai he ngahi siasi. Okune afioi. Ai mea kotoa be i he mo ui koe ni. He kai te ke toi koe. He kai ke uwhai whakapuri au. Maria e taha whakamatalo e kau teolosia. Oku a fio o tua ia, pea kohono fofonga tauhi, oku mamangi ai ho tau mamani, he mea kotoa pe oku tau whai, o hange haafi ufanga whakatapu. Pea tae malava re vaia, ke fufu i, a e tau mo'ui, me ene fofonga mai. Talange toko taha uwhanongo, o wa te ke hori ke whakapuri. Malobe puri he whai whekau. Malobe puri ki ho ofa anga. Malobe puri ke whai ako. Ka kuhului mai whai wako o e houani. E sione pe mo whakau ku omi e kalaisi. O kune afio e ia ai mea kotoa pe i he mo uigoni. Oku haa mahino mai kau whanonga oku matu aki totonu ke tau laka whanonga whaka ehi. Ke whanonga mai, te uri ai atu. Ta oku totonu e tau mo'ui ke tau matu aki laka whanonga ngaue whaka ehi. Peka mata uto e whakarea ke to e mahino ange. Oku totonu ke tau tokanga au pito. He whakawhea ngai oku tau whai. He oku a fio mai ai eki. O maare e mau pehe ki hiva koe. Ka hefan ki hiva whakalotu na ulaki ako e ku KCE. Tō ka ngā i ho mata ho o sio. Ko e tau tamai i langi o kune a fio mai. Tō ka ngā i ho ngutu i ho o rea, ko e tau tamai i langi o kune a fio mai. Tō ka ngā i ho ni mā ho ala, ko e tau tamai i langi o ku a fio mai. Hoi whanongo, tō ka ngā i ho wa e ho laka, he ko e tau tamai i langi o kune a fio mai. O ku hanga he pōpua ki o whakamahino ki a te ki tau tolu. O ku tokanga mawahe mai ai otua ki he tau mo ui i he mamani koe ni. Pea ka pau oku ne tokanga i he tau mo ui. Ta oku totonu au pito ke tau matu aki ngaue whai ehi.
ke tau matu aki tokanga he tau tauhiwa ki he otua. Ko ho tau wā mo e wheituu o ku tau iai o ku ne awhioi. Ko e tau tauhiwa ko e wheituu o ku tau iai o ku ne awhioi. I he ngahi pōpoa ki kotoa ki he ngahi siasi e whitu o ku iai e whekaunga aki ai palopare ma koe o ku palopare mai e siasi mo e tu unga whakasosiare o e wheitu koe o ku tuua e siasi ko ia. Whehu ia nge pe e koe ki he siasi koe o ku ke kau ki ai. Pe te ke lava o sio hoi microscope ko ia ki he tu unga koe o ku iai ho siasi. Pe o ku tatau, pe o ku kainga e mo ui koe ho kainga lotu, pe mo e mo ui o e whetu o ku tuai. Fevesias a fitu ngalu tuku o palataisi. O ku kainga nai e mo ui ai sias pe koe kau me mipa o ngalu tuku i palataisi. Pea mo e tuu anga koe o ngalu tuku i palataisi. Mahambe na fu puku ia ke whakakaukau. He ku vahe whaafua ngalu tuku i palataisi. Manukau, manueri ngatoni, siti, pea mo mangere. Kapati au whehu i atu. Koe tak fuko mangeria so ni balahame. O ku kainga nai e mo ui whakalotu koe ai vahenga mangere so ane pea mo e mo ui a mangere. Feveso ne moa, o ku kainga nai e mo ui whakalotu a manukau mo e tuanga koe o e whaiangalotu manukau. Sai mo i whakalotu. Fefe paloparema, o ku kainga nai e paloparema o ku whekite pea mo siasi reo pote. Mo e paloparema o ku whekite pea mo siasi petani. Pea mo e wheitu o e kutu wai. He ko ene whakakaukau o ku hului mai e sione wahe ua mo e wahe tolu. Ko e ngahi paloparema koe o ku whekuki pea mo e ngahi siasi. O ku i kai vama mao. O ku nau whehoko taki au pito, pea mo e tuunga whakasosiare koe o e wheitu o kutu wai ai siasi ko ia. Ko ia he wahe ua mo e wahe tolu o ku ia e ngahi pōpoaki e fitu o ku tala ki e ngahi siasi o e sia maina. Ka koe whekaunga aki hanga tonu pe ia moki tau tolu i he ahoni. Ko mea ko usa ia he whakakau. Ni pe koe pōpoa koe nu amwe ke ngai siase fitu o ku iei hono ngai. Siase kotoa pe ku konga e ono whekau pe koe pōpoa ke ku awe ke. Ngai tunga ke he ono. Uluaki, koe wheitu mo e siasi o ku whai kia e tohi. Ko hono ua, koe whakaha o kalaisi, koe tokotaha ia o ku ne omi e pōpoa koe ke siasi ko ia. Ko hono tolu, ko hono whakaha o e whaunga ke whakahawhiai ai siasi ko ia. Ko hono wha, ko hono whakaha e nau whehalaki. Ko hono nima, ko e wharei, he mea ko utonu ke whai. Pea ko hono ono, ko e pore, mo e whakapapau i mai, ho nau whakahawhi. Pea ko mea ko loto e ke tau vahe ko e whakakaukau koe, o mai koe ke siasi e fitu e sia maina. He koe ke la ngata pe hono o mai e paloparema siasi, o kuto e ilo e mo e paloparema community. Ka koe ko ia pe. O kutau ilo i to tonu ko hai o kune identify e paloparema. Pe ko tokotaha ko kune o mai koe ai pōpoaki, ko tokotaha ia kune toka afio i e mea ko toa pe kutau whai kosi isu. Pe kune lau vea o to mai o tala to tonu mai e whehala koe kutau whekuki koe pea moia. Pa ngata mei ne to mai, he koe palopare malahi e tai mini o i mo ui koe o tau mo ui ai. O kutau lava ta tolo sio ilo e palopare ma, ka ki tau lava tolo ilo e solutioni. Koe mari e koe whekau koe kumai ngai sia se fitu. O ku ilo he toko taha koia, a e palopare ma, pea ne toi omi mo e solutioni ke he palopare ma koia. Kuke mateu teu? Kuke mateu teu? Ke talato e sisu ho paloparema. Te mahape ku whaingo fua pe ke tari ke talato ho paloparema. Ka kuke mateu teu nai ke ilo pe mo solova anga e paloparema goia.
O kai ke o eke au e paloparema e tokotaha koe ho tawhaki. O kou tala noa toa ki ho paloparema koe o ou. O kou tala noa bea ki ho ku paloparema. He ku mātu aki fie mau au pito ia ke tau whanongo he o kune afio i. Tau anu ke he uraksia si. Tau wakai ke he uraksia si. Koe kamata anga e tau bobo aki i he houani. Koe uraksia si ko e sia maina. Koe siasi Efeso. Koe pupitua siasi Efeso. Ko Efeso he taimi koe ni na e uia koe kolomua e sia maina. Na e tuu tonu ia maire e tolu bea mihe koustolo ko e sia maina. Maire tolu. I he ngutu e vai tafe ki loto. Koe halanga whetaulaki eni o ngahi kolo kehe ko e sia maina a Efeso. Pena e whakatawa taina i he empola loma a Efeso. Pea whakotu uia ko e kolomu o Asia Maina, pea uia ko metabolisi o Asia. Na iai e taha, na e tuu i Asia i Efeso, a e taha o e ngahi wanta se fitu koe o e mamani motua. Aia koe tempare na e iloa, koe tempare o Taiana. Koe tempare koe nina e fute whangea ua nima hono loloa, ua ngea ua noa hono whalahi, ono noa hono maalunga. Ko hono ngahi pou, koe maka maapere, fo i pou e tea ua fitu. Bena iai ngahi pou wai, na e kofu aki e koula. Whanongo, tanei ne ke ui koe taha e ngahi wanda se fitu o e mamani motua. Pena e whakahau koe bea moe whahinga o wau lotu. Pea koe o wau lotu ko ia, ki he o tua na ui ko Taiana, pe ko Queen Taiana. Ko whahinga tō onga furiki vanu e na e whai e tempare. Ufanga e whakatapu. Kaua e whe awaki. Ko hono whakahoho ia i tokua. I he kolomu a koe ni o Asia Maina. Ko siasi koe ni o Asia, o Efeso, na e tuu ia, na e whakotuu ia e Paula, he ne whanonga whakamisinare hono tolu. Haia e tohi a ngau e wahe taha iwa mo wahe ua noa. Ko siasi Efeso, na e ui e Paula ko hono api. Ko eni na e toki ave ia Paula koe ke whakahe i koe i pāti mosi. Katak asione, koe ko Paula, asione. He siasi koe siasi Efeso. Toko mata ke tau wakai ki he tohi i he whakahawa he ua, vesi uloaki o kupeheni hono lau. Tohi ki he angelo o e siasi o Efeso. O ku fola aki ai ngahi me ani e ia, o ku ne kuku ai fetu e fitu i hono nima to o matau. Aia o ku eva i he lotolotonga o e ngahi tu unga mama koula e fitu. Ngai mea mahu ingen ke tau wakai o sio ilo i me whakakau koe ni. Uluaki. Ko e whakahato tonu eni o kalaisi. Ko ia o ku ne puke ai siasi. Ua. O ku lolotonga eva kalaisi. O ne hanga o whakahaia a kalaisi ki he siasi. O ku ne tokanga e kina siasi he taimi kotoabe. O ku mahuinga ki e whakatoka e whakakaukau o mai ke siasi Efeso. Angelo o siasi Efeso. O ku fola aki ai ngahi me ani e ia. O ku ne kuku ai fetu e fitu i hono nima to o matau. Aia o ku eva i he lotolotonga o i ngahi tu unga mama koula e fitu. Me koi ke tokanka he vesi ulaki o whakakau o peheni. Ko ia ku i hono nima ai fetu e fitu. Ko ia o ku eva i he ngahi tu unga mama koula e fitu. O ku tuu i he lotolotonga ngahi tu unga mama koula e fitu. Ko ono whakaho ata mai ia, o ku i kai puri pe tuku noai e kalaisi ai siasi. Hau ke vesi oko. Whanong he vesi wa. Kamata maari he vesi wa. O bene vesi wa. O ku o i loi ho o ngahi ngawe moho o
fai whenga. Ai au whakamahino mai ka te ki tau tolu, ka pauna e mamao. Ka pauna e kai ke ihe siasi, na e kai ke ne iloi. Ka koni, oku ihe loto lotonga o siasi, pea oku ne iloi, oku ne afio i lelei. Peko mea ne afio i, oku ne afio i aho o ngahi ngawe moho o fai whenga. Moho o whaakātaki, pea moho o tae whaakātaki i aki nau tolu oku kovi. Pea kuoke ahi aki nau tolu oku nau pehe, koe kau apostolo aki nau tolu. Ka oku i kai, pea oku ke ilo ai kau loi aki nau tolu. Pea kuoke whaa ukuma o whaakātaki, pea koe uhi ko hoku hingoa kuoke ngā ue o i kai teke waiwai. Ko whanau ko maare ia lahi au pito whakakau pau tonu ke whakatoka ngai mahino i ka teki tau tolu i he houan. Kono mahino behen. Ko siasi Efeso, ko siasi ngā aue. Siasi ngā aue lahi siasi Efeso. Ko hanga he apostolo o talamanga teki tau tolu, ko meno talange e angelo, ke tohi ko e sione. Ko siasi Efeso ko eni. Ngā aue lahi mo whai whenga. O ku whaakātaki, pe oku tae kātaki aki nau tolu oku kovi. Sige ngau whai siasi Efeso. Koe lotu eni. Pe koe mea lelei ke whai he siasi. Hangea oku hului mai whakakaukau ia koe ke siasi Efeso, oku tahai me nau ministry. Sige he, pe aku nau whenga ke nau ilo e mea ku tonu, pe atu kunoa e mea koe ku hala, pe ko whakaikai e mea ku hala. Ai kono whakarea koe taha, koe mea koe ku tonu tuiki ai, koe mea koe ku kovi riaki ia. Ku siasi Efeso ia. Talamai e sione, talange si isu sione, talake siasi Efeso, o kuo iloi ho ngahi ngawe. Hoi whanongo, o wana ke whakakaukau o ku pūri aho o osikia verenga he lotu ai eiki. Amen. Ka mau koe se tuata koe pe koe tikoni, pe koe tikonesi. O wana ke whakakaukau o ku pūri ho o kosi koa apisiasi. O wana ke whakaukau o ku more tae aonga, aho o teuteu matala i akau. Aho o veki ume. He koe neu tala mai, ko sisu tonu eu ne talange, o kuau afioi aho o ngahi ngawe. Kato Maria ni tala mai sisu ia, o kou hanga foki o toka ngai, ai whakawhea ngai e ngawe o ku mouwhai. O ku afio lelei mai nai a sisu, ki ngawe o ku whai e o siasi. Fio pia ka perikani. O ku afio nai e sisu, o ku ngawe lelei mo whai whenga a ho siasi. Pero whakaukau mo o nieni o ku ikai ke kovi ngawe ia. O ku fie mawe siasia ke ngawe. Pero mea lelei ia ke teke ministry. Mau mana tui be kai ngaloto ku mea mai ke he whakaukau ko ni. Tau o sina e wahe whae mau ministry team. Ka unyo ku wahe tolu ministry team. Mea pango peko whangata-ngata. Hange koe kai ke tau fu ngā ue katoa he tai mini koe tau nofo wā mamau. Ka koe ni? Ka oana ke tokanga koe pe teke eri aki aho whatongia ngā ue he oku tokanga ia e sisu. Ko siasi Efeso ko siasi nai longo mo ui. Siasi nai kaukaua. Siasi nai ngā ue lahi. Ko hono kau maulaka ngā na anau whai o sikia verenga. Ko e kau me mi pana anau pou whakamato ato. Pea na anau ngā ue lahi au pito. Ko i uhui pe ko i o ngongoreri. Hau pe mo. Ko ngā hoko e vesi. Ka oku iai ai mea oku au kovi iai ia te koe. Pe koe whatu uta maki eni. Ko ngā ulaki nā tau sio ki he feitu upe moe siasi. Ko ngā wā nā tau whakatoka ngai ko haina ne tala mai e pōpaki. Tolu ko eni ai paloparima. Ka oku wai ai mea oku au kovi iai ia te koe. Koe uhi kua ke mahui me iho o uluaki o wha.
Ta koe lava peke tau ngā ue lahi. Ta koe lava peke tau ngā ue whakataha. Ta koe lava peke tau teke o sikia verenga. Kai ngalo a e tau uwaki ofa. O ko matua ki tokanga ki whakatokanga e whakakaukau o whakarea a ki koe apostolo. Koe whakarea koe apostolo he mai. Ka oku iai ai mea oku au kovi iai e a te koe. Koe uhi kua ke mahui. Me ho o uwaki ofa. Hoi whanongo, koe mahui koe motu. Koe mahui koe mawahe. O kui he o whaia, tamai. Ke kei whai pe koe ho o ngā we, ka o kui kaike iai ho o uwaki o wha. O kui ke teke mālohi pe koe he ngā we, ka o kui kaike whai aki a koe hui ko o whage o toa. Mahalo pe koe ho teke mālohi, nā ku ke whakaamu ke whiri koe koe ere tā. Mahalo pe koe ho teke mālohi, nā ku ke whakaamu ke ai koe koe tauhipahanga. Tala mai e apostolo, oku iai e mea oku kovi ai toko taha tala popo aki, he kua tau ngaue malohi, ka tau maho e mea e tau uruaki ofa. Whanonga mai ki he uhinga e maho i koe me uruaki ofa. Urak te soronai ka wahe uruaki pa mo vestolu. O manatu ma upe ki ho o mou ngaue i he tui mo e whaafai i he ofa, mo e whaakātaki i he amanaki lerei, i ho tau enko sisu kalaisi i he ao o he otua ko e tau tamai. Tā koe ko e tau ngāu e whakamātoa to koe he lotu, whai aki ai ofa. E wheso, sai ve ngāu e lahi ia. Kai mana tu i ho o uruaki ofa. Mana tu i ho uruaki ofa. Wakai whuke tau tai miu tālo mai. Hoko atu. Ko ia ke mana tu i aia kua ke hinga mei ai. Pea whakatomala. Pea whai ai ngahi uruaki ngāwe. Sai, osi ilo e palopare mai. Palopare ma, tau ngāwe le rei pe, tau ngāwe lahi pe, kau koe ke whai aki a ofa. Palopare mai. Sai, solusinien. Ke sa se veso, solusinien. Tala mai, ko ia ke mana tui, aia kua ke hinga mei ai, pea whakatomala, pea whai ai ngahi, uruaki ngāwe. Ka pahe ke mana tui, hei kai peke ke lawa ko whakatomala. Hame utun ke mana tui. Mana tui e ofa ke o tua aki holo tōko toa. Mana tui e ofa ke o kaunga api. O hange pe ko ofa ke a koe. Pe koe lama ko hao mana tui ko ia. Te ke whakatomala. Pe iho o whakatomala, ko ho ori ake mo ui koe ku ke lotonga mo ui ai mo ui kovi koe o e taimini, ka ke whoki ki ho o uruaki o wha. Ka mau te whehui ki a koe na e whewhe uruaki taimina ke whewhe mo eki. Na e whawhare ho o ofa ki a te ia, na e ta e whe ma motu, whewhe taimini, whai bia kuanga maheni. Whai bia kuanga maheni. Tau alpe ke lopu pule luluhe tau o sianga ki ai. Tau kamata sāpate pehe toa e laha tau o sianga ki ai. Tau sio laivi pehe kukulahe tafulu e whai whekau. Oua, o te ke sio koe kukuhe malanga ko ui koe kutafulu. Sio koe ko ofa ki e eki. Oua, o te ke sio koe ko hike u sio ato kuke sio mai. Kai! Mana toi o ku afiori e he o tua e mea ko toa pe. O ki kai ke u sio atoa ka ku sio mai ia. Tau teke mālohi e ngāwe ai eki koe uhi koe tau ofa ki he o tua. Tau alo whai e tau ahi, o kui kai koe fuaha tau whatongi a koe ere tā tau tonu. Ka ku tau alo ahi koe tau ofa ki he o tua. Tau whaki koe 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 lahe mea ku tau mau, koe tau whaki koe uhi o tau ofa ki he o tua. Tau tokoni koe uhi koe tau tohi e sāpate. Tau tokoni koe uhi koe tau ofa ke o toa. Emeni. Whanongo. For my Jesus pinpoint your problem. And he also provide the solution.
Oku afio pe e otua ho tau palo pane ma. Hoi whanongo. Pea ke wakai. Ko enya solusine. Manatu whakatomala. Pea ke toi mo ui aki ai mo ui. Iho o ulu aki ofa. O vita osi. Konga hau koe tau whakakaukau. Ka ikai. Pea te uha uto o kia te koe. O hiki ho o tu unga mama mei hono potu. O ka paue ikai te ke whakatomala. Hoi whanongo, whanongo. Whanongo hoi whanongo. Ka ikai ke tau manatu. Ka ikai ke tau whakatomala. Ka ikai ke tau toe whoki ki he uaki ofa. Koe mea nduku whakaloloma. E hau pe tene hiki tu unga mama. Ma te mea mea hiko hoko hiki tu unga mama. Whakapouri. Ma te mea mea hoko whakapouri. Tau wha. Ma te mea mea tau wha. Lavea. Ha mea hoko e lavea. Whanoa toto. Ha mea hoko mate. Oku fie mau ke tau manatu whakatomala. Pea tau toe whoki ke tau laki ofa. Kai oue hiki ai tu anga o ene mama. Hoko atu. Ko iaia o ku iaia e teringa ke whakawhanongo ia ke wholofola ai lau marie ke ngā isiasi. Ko ia kotoa pēo ku mea mai ke te au o ku whakapau atu ke hao teringa. E meni? Peka pau ku ia hao teringa o tonu ke whanongo. Peka pau ke whanongo kumiha mea whanongo. He lava pe io ai ke whanongo. He kui kai ko ha wholofola pe ko ha pōpua ke ni Amerikani. O kai ko ha pōpua ke ni siasa aho fitu. O kai ko ha pōpua ke ni siasu e siriana. Ko e pōpua ke ni lau maria e otua. O ku tau ngā ue malohi. O ku tau whakatoka ngai ai kovi. Ka kua mahui ai uruaki ofa. Manatu whatomala. Whakafoki ki tau tolu ki he uruaki ofa. Whaosi. Ura Korinto vai tānima mo vesi nima walu. Ko iaia, ko hoku kāinga o whina. Ke tupure kina mauaipe. I he ngāue ai eiki. He oku mou ilo ko ho mou ngāue i he eiki. O ikai tai au ngaia. Ho ik whanongo i he whiawhini. Ko e pore mātu aki mahu i ngaia. Oku omi e eiki kia te ki tau tau. Ke tau mana tuki. Ke tau whakatomala. Pea tau whoki ke tau ngāue mālohi. Ko e hui ko e tau ofa. Kai whakaulo pe e otua ai mama. Ihe ene tu unga mama. Ola kuanga. Whatanga ki whaitampina ki tau tō. E moi whakaukau. Oku tau wahe i he whiawhini. Whakatomala. Pea ke whoki ki ai. He oku ne malava. Ke ne whia. Ai tu unga kotoa be. Oi mo ui. Ke tau lotu. O tua mau tu he ke whakafoki ki a te koe. Ai langi. O ku mau whia koe uhi ko o whakatotoka mua koho wholofora i he mau mo ui ke aonga. Pake whamuna more e mau ngahi tōno no. Nā kua mahui e mau uruaki ofa. Ka mau manatu mua ki e whaki mo ui nā ke whai he kolosi. Pea mau whakato malai. Ka mau whoki ke tau toe kamata pea mo koe. He whanonga anga koe ni. E ke tāpua ki na mai koe siova mone tauhi. Ke malama mai nau whonga siova o atu ke te koe ene nonga. Whakakoloa koe aki ene fie maari. Pea whakatotoka iho loto aki ene merino. He koe keresia e ki whiohia o tua koe tamai. Lau maari maani oni no o aki mautolunio oua nā tukuange. Kai whaibe o tangata. Amen.
Whawhitai wege ki, tau kau whataha he whorofora ko whae noa ko nekina, whatonga iangi, hoko ato e pe tau ngahi poro kalama, pongpong ta moe kamata sāpate, ta moe whaifukau, malanga sāpate, le soni, ta moe ngahi poro kalama, hoko atu ia, he toi ngā eo wikeni. No whakatoa, ko o whalahi ake te ki mōtolu, me ki tāpu kina ki mōtolu e ki. As I always finish with, ai reha ko e tau Prime Minister, mana tui, pikaina. Ke tau o aki, tau whianga lili aki, i he toinga mo e tau whetau i aki. O whātu, mō po uria, malo abito.